Ready? Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hi, Kuya Jerry! Happy birthday! Huwag mo pabayaan yung sarili mo. Taking care of yourself. God bless you. Enjoy your day. And I love you. Ba. Happy birthday. Ba. Happy birthday, Manong Jerry. Happy birthday. Okay, all the best and have fun hanggang unay na agin inom. Yes. Say yes. Uy! I love you, brother. Uy. Ay, Happy birthday to you. Okay. Naragsak ing na mga pulo nga pinakayanak mo kapsat sapay ko mati apo ta tarabayan na kati nagdawal daw ken ikan nakatipig sa patinayon nga awan labas na ikan nakakmangati nasaya at nasalunat ken ado nga bendisyon ala nga runan brother, happy 60th birthday sapay ko mata naragsak ka datoy pinag-birthday mo tata. We love you, brother. We love you. Adu. Hi, happy birthday Manong Jerry. Sapay ko man ni Apo Diyos ta ika nakapait at idog na panagbiag. Naimbag nga sa at kinawam dumtang asak-sakit. Thank you, amen, dagdi tulong mo. Lalo na idi babasit, idan Patrick, kini Mark Christian, idi kindergarten da. Nga naanos ka agal alaga, agat hatid, sundo kanyada di eskulaan. Tata, kasama mo na kayo inuman isuda. Nung umay da dita balayo, kahit pasaway ni Patrick, bautom yung ubo na. Ngayon, anyway, tata nga darakol dan uray pa ino barulin Manong Jerry. Kita-kita ang data isuda lalo ni Patrick nga artat. Tilaing baga manon, happy birthday. Thank you for everything. Salamat lahat nga na itulong mo. Tarabayan na ka palagi ni Apo Diyos. Ilayo na ka ti disgrasya. Sapay kumata, masaya ka itong araw na birthday mo sa 13. Happy birthday. I love you. Hi Daddy, welcome to Senior Life. Sapay kumatek ka na ni Apo ti atidog ka na salon at nga panagbiag. Agyaman kami, itian anos mo kanyami kan lalo itian anak mi. We love you, Daddy. Enjoy your day. Sige, agsao ka. happy birthday, Daddy. Kumita ka ti ah. Oh, sige, rugyam. Hangkag nagkakatawa ah. Hangkag kakatawa ah. Hindi ka mo Ibabam ta imam. Saka agisam, saka to ag happy birthday. Sige, ko ag serious ka kumita ka ti hangkag kumano ti. Oh, sige. Sige. may baga. Nay. Hindi ka mo yung baga. Sige basta agbaga ka nag happy birthday ka. Ibatam ta imam. Happy 60th birthday, Daddy. Ingat kayo dito. Alagam na ta, bagbagim. Stay healthy, can enjoy 60. Daddy, love you. Bye-bye. Happy birthday, Papang. Data, nadanon manan ti birthday. 60 years old ka. And thank you. Kanyayo kini Mamang. Kasi si kayo iti nagsakripisyo. Kada kami nga agkakadsat. Kan aglalo lang unay kini Jaden nga nang taguyod nga si kayo iti nang padakkel kanya na hanggang nakaumay dito'y Canada. So nagdakkel ti tulong ninyo kanyak. So tatasyak matitumulong kada kayo. So thank you Mamang kan Papang. Sapay garod ko mata ma-enjoy mo daytoy 60th birthday kan dati regalo mi kanya simple nga handam lang kan regalo
Kun enjoy yung ti birthday hangkaunay nga agin inom tani lumakay kan tanang kagsakit. Dayta. So thank you and wish mo nga agawid ni Jayden madanon to dalang asikasun me. Madanon to'y palubos ni Apo. Ayan. So happy birthday. Enjoy your day and we love you. Mwah, mwah, mwah. Daddy, happy birthday, Daddy. Happy 60th birthday. Sapay kumatay kan na kani Apo ti adindog pay nga biyag. Ado nga pa nagkasangay ken nasalon at nga pamagi. Daddy, enjoy your day. Dati basit nga pa surprise sa kanyang Daddy. Sapay kumata naparagsak ka. Ibabahin na ito yung sorpresa. Yaman ako na Daddy ta na kami binaybayan di panahon nga adapa dito Pilipinas. Thank you. Sapay ko Daddy ta pagbalbali. Thank you ti amin nga panagayat mo dagita pum dagita anak ko ganda kami iyam-yaman ko na iday taladigin ka kas may isang naikamang atakalat kang padre di pamilyang mangbalbalang siya. Thank you. God bless. Enjoy. I love you. Bye-bye.